Bruce Lee dövüş sanatlarının efsanesi, dövüş sanatları sinemasının en büyük simgesi olmaya devam ediyor. Yaklaşık 33 yıl önce çok erken öldü. Hayatı gizemli doluydu. Biyografisini öğrenelim. Born San Francisco, Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri'de 27 Kasım 1940 vefat etti. 20 Temmuz 1973 Kowloon, Hong Kong, serebral ödem, doğum adı, Lee Jun-fan, yükseklik 5'7, 1,71 metre, Bruce Lee. Dövüş sanatları sinemasının en büyük simgesi olmaya devam ediyor ve modern popüler medyanın önemli bir figürü. 1970'lerin başında Bruce Lee ve filmleri olmasaydı, dövüş sanatları filminin türünün hiç nüfuz edip etmediği ve ana akım Kuzey Amerika ve Avrupa sinemasını etkileyip etkilemediği tartışılabilir ve izleyiciler son 40 yıldır sahip olduğu gibi Doğu Asya dövüş sanatları sinemasının etkisi bugün komediler, aksiyon, tiyatro, bilim kurgu, korku ve animasyon gibi birçok başka film türünde görülebilir. Ve hepsinin kökleri Bruce Lee olan fenomene sahiptir. Lee, Kanton Operası'nda bir şarkıcı olan Lee Ho-Chue'nin oğlu San Francisco'da 27 Kasım 1940'da Lee Jun-fan olarak doğdu. Yaklaşık bir yıl sonra aile Hong Kong'da Kowloon'a ve 5 yaşındayken döndü. Genç bir Bruce, insanlığın doğuşu, 1946, dahil olmak üzere küçük filmlerde çocukların rollerinde görünmeye başlar. Ve Fugi Fuyun, 1948, 12 yaşındayken, Bruce La Salle Koleji'ne başladı. Bruce daha sonra bir sokak çetesi tarafından dövüldü. Bu da ona Bruce'un Kanat Chan Kung Fu'da yaklaşık 5 yıl boyunca eğitim verdiği, Sifu Ip Adam'ın vesayeti altında dövüş sanatları eğitimi alması için ilham verdi. Bu, Lee tarafından üstlenilen tek resmi dövüş sanatları eğitimiydi. Yetenekli ve atletik Bruce da şaşa dansı yaptı ve 18 yaşında Hong Kong'da büyük bir dans şampiyonluğu kazandı. Bununla birlikte, onun öfke ve hızlı yumrukları, Hong Kong polisi ile sayısız vesileyle başı belaya soktu. Ailesi, Amerika'ya gitmesini önerdi. Lee, 1959'da San Francisco'nun Çin mahallesine indi ve yakın akrabaların restoranında çalıştı. Sonunda, Washington'da felsefe okumak için üniversiteye kaydolduğu ve sevgili Kung Fu tekniklerini uygulama zamanı bulduğu Washington'a gitti. Lee, 1963'te Linda Lee Cadwell, Linda Emery, daha sonra karısı, ile tanıştı ve aynı zamanda ilk Kung Fu okulunu 4750 üniversite yolunda açtı. 1960'ların ilk yarısında Lee, Kenpo karate uzmanı Ed Parker ve takımında ustası Jun Lee de dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'deki birçok önemli dövüş sanatı figürüyle ilişkilendirildi. Long Beach Nationals'da dahil olmak üzere önemli dövüş sanatları etkinliklerine konuk katılımı yaptı. Bu turnuvalardan biriyle Bruce, Hollywood saç stilisti Jay Sebring ile tanıştı. Onu T5. yapımcısı William Dozier ile tanıştı. Batman'ın 1966 kaçış başarısına dayanan Dozier, The Green Hornet'in çizgi filmini T5'ye getirmeye hevesliydi ve Green Hornet'in yardımcısı Kato'yu oynamak için bir Doğu Asyalı aktöre göz atıyordu. Bu dönemde Bruce ayrıca Oakland, Kaliforniya'da ikinci bir Kung Fu okulunu açtı ve Hollywood'a daha yakın olmak için Oakland'a taşındı.
Bruce'un ekran testi başarılı oldu ve 1966 ila 1967 yıllarında Van Williams'ın oynadığı Yeşil Hornet, 1966, karışık bir başarı ile yayınlandı. Onun dövüş sahneleri bazen kamera açılarıyla gizlenmemişti. Ama adanmışlığı, karakterinin mükemmel bir koruma gibi davrandığında ısrar etmesine neden oluyordu. Bu da senaryoyu imkansız kıldığı durumlar dışında, işvereni için bir tehdit oluşturuyordu. Şov sadece bir sezondan sonra iptal edildi. 26 bölüm, ancak bu kez Lee şovun yıldızından daha fazla posta aldı. Daha sonra Los Angeles'ta Kung Fu Okulu'nun 3. bir şubesini açtı ve film yıldızları Steve McQueen ve James Coburn'un yanı sıra senaryo yazarı Sterling Silliphant gibi ünlülere kişiselleştirilmiş dövüş sanatları eğitimi vermeye başladı. Buna ek olarak, onun önceki kanat bilimi bilgisini geliştirdi ve geleneksel boks ve Okinawan karate gibi diğer savaş tarzlarının özelliklerini birleştirdi. Aynı zamanda kendine özgü tarzı, Jeet Kune Do kesişme yumruğu yolu geliştirdi. Başka bir film fırsatı daha sonra Marlowe'de, 1969 James Garner'ı göz kamaştıran Winslow Wong adındaki bir adamın rolünün küçük rolüne inerken yoluna çıktı. Wong, Garner'i ziyaret eder ve araştırmacının ofisini yumrukları ve ayakları ile yıkmaya devam eder ve ışık fikrini parçalayan muhteşem bir yüksek vuruşla sona erer. Yeteneklerine daha fazla maruz kalmasıyla Bruce, uzun bir süre boyunca bir kişisel sanat öğretmeni olarak Longbourn'u, 1971 adlı televizyon dizisinde James Franciscus'un gözünü kamaştırdı. Hollywood'daki küçük başarısı ve cebindeki parayla Bruce, Hong Kong'a bir ziyaret için döndü ve Golden Harvest yapımlarını yeni başlatan film yapımcısı Raymond Chow tarafından yaklaşıldı. Chow, Çin'in genç hayranları arasında Lee'nin güçlü popülaritesini kullanmak için istekliydi. Ve ona Büyük Patron, 1971, Büyük Patron, Fist of Fury rolü üstlendi. Bu filmde Lee, cinayetin olduğu bir buzevinde çalışan akrabalara katılmak üzere uzak bir kuzen oynuyor. Yolsuzluk ve uyuşturucuyla mücadele, karakterinin maceralarına ve kung fu uzmanlığının sergilenmesine yol açtı. Film, Tayland'da çok düşük bir bütçeyle vurularak ve kadro ve ekip için korkunç yaşam koşullarında çekilen Wei Lo tarafından yönetildi. Hong Kong'da film çok büyük bir isabetti ve Chow, Lee ile gişe rekorunu alt ettiğini ve hızlıca Çince bağlantılı 1972 AKA Fist of Fury, The Chinese Connection, Çin bağlantısı adlı başka bir betik hazırladığını biliyordu. Film, biraz daha büyük bir bütçeyle, yine Wei Lo tarafından yönetildi ve 1900 yılında Şanghay'da kuruldu. Lee okuluna yerel Japon karate okulu tarafından zehirlendiğini bulmak için okula döndü. Kötülük yapanlar ve Murdery'den sorumlu olanlara intikam peşinde koşmanın öğretmeni ve okulunu korkutuyor. Filmde birkaç mükemmel dövüş sahnesi bulunuyor ve filmin sonucuna göre Lee Japon yasalarına teslim olmayı reddediyor ve görünüşe göre polis mermi dolu bir şekilde ölmesine yol açıyor. Bir kez daha Hong Kong sokakları. Korkusuz Bruce Lee'yi yeterince alamayan binlerce ateşli Çinli film hayranı ile sıkışmıştı ve ikinci filmi ilk gişe rekorları kıran gişe rekorlarını kırmaya devam etti.
Lee daha sonra kendi yapım şirketi Concord Productions'ı kurdu ve bir sonraki filmi The Dragon of the Dragon, 1972, aka The Dragon of the Dragon adlı filminde yazarak, yöneterek ve oyunculuk yaparak film kariyerine kişisel olarak rehberlik etmeye başladı. Daha büyük bir bütçe, Roma, İtalya'daki yeni film ile daha iyi konumlar ve rakipler anlamına geliyordu ve ayrıca Hapkido uzmanı Ng-Sik Wang, karate efsanesi Robert Ball ve 7 kez Amerika Birleşik Devletleri karate şampiyonu Chuck Norris'in de rol aldığı bir filmdi. Bruce, Roma'daki bir kuzeninin restoranına yardım etmek için gönderilen, görünüşte basit bir ülke çocuğu oynar ve kuzenlerinin koruma için yerel haydutlar tarafından zorbalığa uğradığını bulur. Şimdiye kadar, Lee'nin Doğu Asya'daki dikkat çekici başarısı, Hollywood film yöneticilerinin dikkatini çekmişti ve bir senaryo, adanın bir ada kalesine girdiği gizli bir ajan olarak aceleyle yazılmıştı. Warner Bros. Filmi finanse etti ve aynı zamanda filmin daha geniş bir çekiciliğe kavuşması için Lee'nin yanında oynadığı B-film sert adamı John Saxon'da da ısrar etti. Film, Lee ve Hanımefendi Han'ın bir ayna labirentinde başka bir gösteri durdurma dövüşüyle son bulur. Çekimler 1973 başlarında Hong Kong ve çevresinde tamamlandı ve sonraki haftalarda Bruce, son kesişmeleri tamamlamak ve son kesim için döngü yapmakla ilgiliydi. Arkadaşlarından ve iş arkadaşlarından gelen çeşitli raporlar, bu dönemde kendini iyi hissetmediğini ve 20 Temmuz 1973'te baş ağrısı tabletini aldıktan sonra aktris Betty Payne'in evinde kaldığını ve daha sonra yeniden canlanamayacağını söyledi. Bir doktor çağrıldı ve Lee ambulansla hastaneye kaldırıldı ve o akşam ölü olarak telaffuz edildi. Resmi bulgu, kafa ağrısı tabletine bir reaksiyonun neden olduğu serebral ödem nedeniyle ölümdü. Dünya çapındaki fanlar, onların aptal putlarının böyle bir genç yaşta geçtikleri paramparça olmuştu ve yaklaşık 30.000'e yakın kişi Hong Kong'daki tabutunu attı. Washington'da ikinci, çok daha küçük bir tören düzenlendi ve Bruce, Saddle'daki Lake View Cemetery'de, Steve McQueen, James Coburn ve Dana Nosanto'nun da aralarında bulunduğu tuhaf taşıyıcılarla dinlenmeye başladı. Ejderhaya Gir, 1973 daha sonra Birleşik Devletler anakarasında piyasaya sürüldü ve oradaki seyircilerle büyük bir hit oldu. Ardından ulusal general filmlerini daha önce 3 filmini Amerika Birleşik Devletleri tiyatrolarına aktif bir şekilde dağıtmaya yönlendirdi. Her biri bir gişe şakasıydı. Dünyadaki taraftarlar daha fazla Bruce Lee filmi için hala açlardı ve bu nedenle Lee'nin Dana Nosanto, Af O'Brien ve Kareem Abdul-Jabbar'ın da dahil olduğu birkaç muharifle mücadele ettiği, ölümünden önce tamamlanmış görüntülerin kaldığı Ölüm Oyunu adlı başka bir film hazırlandı. 1978 film, sayısız sahnedeki gerçekliği için ikame edilecek benzer ve gölgeli bir kamera çalışması kullandı. Film, dizilişe zayıf bir şekilde ekleniyor ve sadece son 20 dakika ve gerçek Bruce Lee'nin kuleye doğru ilerlediği filmin görüntüleriyle kurtarılıyor. Şaşırtıcı bir şekilde, aynı Shoddy süreci, Bruce Lee'nin birkaç kısa dakikasıyla birbirine benzer ve daha akıcı iki katıyla Ölüm Oyunu 2, 1981, aka Ölüm 2 oyunu oluşturmak için kullanıldı.
Tragically babası gibi bir aktör ve dövüş sanatçısı olan oğlu Brandon Lee, The Crow, 1994 setindeki ucube kazasında öldü. Bruce Lee sadece muhteşem bir atlet ve dövüş sanatçısı değil, gerçek bir süperstar karizmasına sahipti ve modern sinema perdelerinde silinmez bir izlenim bıraktı. Eş Linda Lee Cadwell, 17 Ağustos 1964 ila 20 Temmuz 1973, onun ölümü 2 çocuk. Marka, çoğu zaman filmlerinde dövüşte yaralandığı bir sahne vardı. Sersemletildi, kendi kanını tattı ve sonra yolundaki herhangi bir rakibi silip süpürerek çıldırmaya başladı. Düşmanlarını yok etmek için savaştığında hayvan sesleri çıkardı ve gücüne odaklan, karakterleri sık sık gururla Çinli ve savaşan düşmanlarıydı. Kim kendi ırkına tek bir köpek ya da Çin'e izin verilmişti, işaretini uçururken, uçan bir tekme ile işaret etti. Jeet Kune Do'nun kendini özgürleştirdiği. Özgürlüğün sert bir biçime göre çok daha önemli olduğu bir dövüş sanatı biçimi, kase saç kesimi, yıldırım hızlı hareket eder ve refleksler, son derece iyi tanımlanmış vücut ve kaslar. Filmlerinin çoğunda en az bir dizide rakiplerine karşı bir nonçaku kullanırdı. Gömleksiz dövüşmek, Trivia, Empire, UK dergisinin tüm zamanların en iyi 100 filmi yıldızları listesinde 100. sırada. Ekim 1997, Brandon Lee ve Shannon Lee'nin babası, Hong Kong'da 32 yaşında beyin ödemi nedeniyle öldü. 20. yüzyılın en büyük dövüş sanatçısı olarak kabul edilir. Dövüş sanatlarını öğrenmek için esnek ve pratik bir fikir olan Jeet Kune Do, Ateşleme Yumruğu Yolu adlı dövüş sanatı tarzını geliştirdi. Lakeview Mezarlığı, Seattle, Washington, Amerika Birleşik Devletleri de bir araya geldi. Green Hornet, 1966 TV dizisi yapım aşamasındayken, Bruce Kato olarak birçok tanıtım sergisi yaptı. Ancak dövüş sanatlarının ne olduğuyla ilgili hiçbir şey yapmadığını hissettiği, tahtaları koparmak gibi standart savaş sanatı standlarını asla yapmamaya söz verdi. Bruce Lee Jun Fan Yun Kam, Bruce Lee'nin tam doğumadı, Ejderhanın, 1940 yılında, Ejderha saatinde, 6 ila 8 saatleri arasında, doğdu. Başarılı bir dansçı ve Hong Kong Şaşaşa şampiyonu oldu. Hong Kong'da bir rekor kırdı. Lee, efsanevi Sifu Ip Man altında kanat çenesinde resmi eğitim aldı. Daha sonra çeşitli sanatlarda eğitim aldı ama sonunda klasik stil sınırlaması ve karşı üretken buldu. Steak Kune Do'yu geliştirdi. Stet bir üslup değil. Dövüş sanatlarına üslupla yaklaşmanın bir yolu, dövüş sanatlarını karıştırmanın öncüsüdür. Ölüm anında sadece 128 pound ağırlığındaydı. Günaydın, ciddi bir sırt zedelenmesine maruz kalırken. İyi bir sabah, omuzların karşısına barbel tutmayı ve öne doğru bükmeyi, bacakları ve sırtını dik tutarak, iyileşmesi sırasında dövüş sanatları üzerine çeşitli kitaplar yazdı. İlk Büyük Amerika Birleşik Devletleri projesi. The Green Hornet, 1966 adlı televizyon dizisinde Kato rolünü üstlendi. Bu rolü aldığından şaka yaptı çünkü baş karakterin ismini doğru bir şekilde telaffuz edebilen tek oryantal aktördü.
Brit Reed, Mortal Kombat karakteri, Liu Kang karakteristik hayvan sesleri ile tamamlanmış, onun tarafından esinlenilmiştir. İlk Büyük Amerika Birleşik Devletleri projesi. The Green Hornet, 1966 adlı televizyon dizisinde Kato rolünü üstlendi. Bu rolü aldığından şaka yaptı çünkü baş karakterin ismini doğru bir şekilde telaffuz edebilen tek oryantal aktördü. Brit Reed, Mortal Kombat karakteri, Liu Kang karakteristik hayvan sesleri ile tamamlanmış, onun tarafından esinlenilmiştir. Jeet Kune-do dövüş sanatları öğrencileri arasında Kareem Abdul-Jabbar, Steve McQueen ve James Coburn vardı. Babası Lee Hoi-chun, Çinliydi. Annesi, Grace Ho, Çin ve Avrupalı, genellikle Alman olarak ifade edilen inişten oluşuyor. Jeet Kune-do'nun gelişimi kısmen onun okuluna ait bir olaydan çıktı. Rakip bir dövüş sanatçısı, Çinli olmayan öğrencilere öğretme kararından dolayı bir düelloya itiraz etti. Lee meydan okumayı kabul etti ve düelloyu kazandı ancak daha sonra dövüş sanatının çok katı ve biçimci olduğu için savaşın çok uzun sürdüğünü düşündü. Böylece pratiklik ve esnekliğe vurgu yaparak daha iyi bir sistem geliştirmeye karar verdi. Film ekstraları ve dövüşte onu yenerek şöhret kazanmak isteyen diğer erkekler tarafından sürekli olarak meydan okundu. 1958'de Saddle'a $100 kaldı. Amerika Birleşik Devletleri'ye gemi yolculuğu sırasında ekstra para kazanmak için birinci sınıf yolculara şaşaşa dersleri verdi. Diğer dövüş sanatları stillerini öğrenmeye çalışırken diğer Çinli kung fu ustalarından yüz yüze geldi. Genelde bildiği bir şeyi öğretmek için belirli bir sistemde 3 ya da 4 numaraya gider. Özel derslerine olan talep o kadar yüksek oldu ki, saatlik oranı saatte $275'a çıktı. Son filmi, Death of Game, 1978 adlı filmi. Ses olmadan çekilen ve daha sonra oyuncuların seslendirdiği filmlerinin çoğunun aksine, sesle çekilen ilk film oldu. Kaybolan görüntülerden bazıları daha sonra Bruce Lee'de gösterildi. Bir Savaşçının Yolculuğu, 2000, kendi dilini konuşan İngilizce ve Kantonca duyabiliyorsunuz. Ölmemiş olsaydı, bu filmdeki karakterinin adı Haitane olurdu. İngilizce, Kanton, Mandarin ve Japonca konuştu. Her bir karate terimini isimlendirebildiler ve ölü doğrulukla gerçekleştirdiler. Hidehiko, Okiei, ikisi 1960'ların ortalarında Los Angeles YMCA'da buluştu. İlk iki uzun metrajlı filmi için $30.000 kazandı.